Hepinize çocuksu günler. Çocuksu günler. Evet işte gördüğünüz gibi sevgili arkadaşım Tahir benimle birlikte o kadar ısındık ki yine gel, hep gel. Bizimle hep birlikte ol çünkü seninle çok güzel sohbet. Program sen neyse kesin gelirim. Harikasın, tamam. Muhteşemsin. Bugün çok güzel bir konumuz var efendim. Nedir acaba? Nedir acaba? Ben de çok merak ettim. Horlamak aşkı öldürüyor mu? Hadi bakalım. Allah'ım yarabbim. Horlamak aşkı bilmiyorum. Şimdi tabii net şey söylenemez. Yani horlamak ne? Horlamak ne? Neden oluyor horlamak? Horlama gürültülü uyuma aslında. Rüzgarda çarşaflar sallanır ya. Ay ne güzel, mis gibi. Böyle faşır faşır sesler çıkartır. Aslında biz burnumuz tıkalıysa ya da işte boğazımızda tıkanıklıklar falan varsa yeterli oksijen alamayan vücut ne yapıyor? Akciğerden basınçlı bir havayı içeriden dışarıya göndermek istiyor. O zaman da sarkan dokular, mesela özellikle yumuşaklama, küçük dil gibi, onlar da böyle havada sallanıyor ve ses çıkarıyor. Bir de bazen burun etleri ya da çocuklarda geniz eti, onlar da hırıltı çıkarıyor. Orada biraz ses daha farklı ama boğazdan gelene horlama diyoruz. Peki bu horlama neden kilolularda daha fazla oluyor? O bir aslında yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurta? Çünkü horlama kilo da yapıyor. Neden? Oksijen eksik alıyorsun, gıdaları yakamıyorsun, metabolize olamıyor. O zaman ne oluyor? Kilo sende kalıyor. Yani aslında horlayanlar yavaş yavaş kilo alıyorlar. O zaman horlamak oksijen düzeyini vücutta düşürüyor. Evet ve horlamak kilo aldırır. Benim bu 10 sene önce falan böyle haberlerde falan çıkmıştı. Horlamak kilo aldırır. Kilolular horlar evet ama horlamak da kilo aldırır. Horlamak da kilo. Kilolular neden horlar? Çünkü kilo diyaframın doğal hareketini engeller. Akciğer çok genişleyemez ve horlayanlarda gıdı da özellikle erkeklerde işte boyun kısa. Evet, menopoz sonrası kadınlarda gıdı olur ve bel bölgesi yağlanmaları olunca yeterince oksijenlenemez. Ondan dolayı da akciğer genişleyip havayı içine alamaz. Horlayanlar aynı şey ama kilo alanlar aynı zamanda kas tonuslarını da zayıflatırlar. Böylece sallanan şeyler daha fazla sallanır hale gelir. Çarşaflar oradan oraya sallanır durur diyorsun. Evet. Peki horlayanları horluyoruz. Evet. Yani horlamayalım değil mi horlayanları? Horlayanları horlamamak lazım. Gerçekten toplumda gülünç oluyorlar, komedi unsuru oluyorlar, dalga geçiliyor ya da yani çocuk horluyor mesela, çok acayip bizim için sağlık sorunu tabii ki. KBB'ciler çok irite olurlar. Çocuk horluyor ama annesi diyor ki bizim çocuk aynı babası, yani o aynı babası gibi horluyor. O zaman onu yapmayacağız. Demek ki çocuk horladığında neleri düşüneceğiz? Neleri düşüneceğiz? Bir kere çocuklar horladığında ilk aklımıza gelen geniz eti ve bademcik gibi solunum yollarını tıkayabilecek özellikteki lenf dokuları. Bunlar en çok çocuklarda horlama yapan en çok geniz eti, adenoidler. Geniz eti burunda hırlama yapar, hırıltı yapar. Ama adenoid horlama veya böyle gibi nefes durmaya yakın pozisyonlarda da bademciğin büyüklüğünü düşünürüz genellikle. O zaman çocuklar horluyorsa onları hemen mutlaka, bir kulak burun boğaza götürüyoruz. Tabii mutlaka. Ama kocanız horluyorsa efendim? Onu şeye götürün. Onu nereye götüreceksin? Onu da kulak burun boğaza getirin tabii ki. Onu da kulak burun boğaza götürün. Tabii esas kulak burun boğazlık onlar. Evet. Tabii horlamak eşler için ciddi bir sorun değil mi? Elbette. Yani eşi horlayanlar boşanabiliyor ve artık boşanma sebebi de horlama sayılıyor değil mi? Kesinlikle sayıldı artık mahkemede, evet. Emsal davamız da var efendim. Var. Kocanız veya karınız, eşler gibi. Evet. Horluyorsa, tedaviyi de reddediyorsa Allah muhafaza boşanma yolu bile açılabilir. Tabii açılabilir. Özellikle erkekler horluyor. Neden? Çünkü hormonal denge. Aslında mesela kadınlar menopozdan sonra daha fazla horlamaya başlayabiliyorlar. Çok aşırı kilolu değilse kadınlar menopoza kadar pek horlama biz görmüyoruz kadınlarda. Onun için de genellikle kadınlar erkeklerden şikayetçi olarak bize getiriyorlar. Hatta bizim hastalarımız yani ne şikayetim var deyince hocam benim şikayetim değil. Eşim benden şikayet. Benim bir şikayetim yok ya. Halbuki soruşturuyorsun, bir sürü solunum problemi var, yorgunluk var, kalp problemi var falan.
Ama kadın şikayetiyle geliyor erkekler. Zorla getiriyor belli. Evet. Yani kadınlarda horlama var diye erkeklerin getirmesi pek söz konusu olmuyor. Kadınlar zaten horluyorsa kendileri geliyordur. Bir de zaten biliyorsunuz erkekler hemen uyuyorlar ya. Horlasa bile karısı duymuyor ama kadınlar daha hemen çocuklar işte ses çıkarınca hemen uyanıyorlar falan. Evet, tetikteler. Ondan dolayı da erkek horladı mı artık kadının uykusu kaçıyor. Aynen. O komşular bile rahatsız oluyor hani erkek horlamalarından genelde. Ay evet. Aslan onunla gibi ilgili tartışma yani. yapan, yaşayan komşular var gerçekten. Bayağı rahatsız olanlar var. Peki sigara? Horlamada sigaranın etkisi ne? Evet, sigara kas tonusunu gevşetiyor. Bir de sigaranın içerideki... Yani içindeki nikotin tabii, kaslardaki onların öyle bir etkisi var. Bir de içerideki ifrazatların dışarı çıkmasını sağlayacak olan silyaların hareketini durdurduğu için ne oluyor? İçeride kalıyor. Yaptığınız zaman da o geniz akıntıları falan orada bir ses üretiyorlar. Benim dinleyicim bilir. Yani titrek tüylü böyle yukarıya doğru partikülleri, işte balgamı ve saireleri dışarı atan bir sistem var solunum yollarının içinde. Sigara bunu durduruyor. Sigara bunu durduruyor. Peki ödem yapıyor mu bu küçük dilde falan sigara? Çok güzel soru. Ben söylemeyi unuttuğum için hemen sen fark ettin tabii ki. Derin bilginle. Evet doğru. Sigara ödem de yapıyor. Ödem olunca da ne oluyor? Tabii dokular sarkıyor. Horlanıyor. Evet. Efendim sigara için hem cebinize hem horlamak için evliliğinize, hem pis kokunuza, hem sağlığınıza, hem kalbinize, her şeyinize. Devam edin efendim, devam edin. Bir de yanınızda oturan çocuklara, hatta çocuklarda 3. dumanı da ben anlattım. Yine benim YouTube kanalımdan ya da podcastlerimden dinleyebilirsiniz. Evet, çok önemli. Ayrıca tok yapmak da horlama yapar. Ne yapmak? Tok yapmak. Ya da yatmaya yakın meyve gibi tok yatmak. Evet. Yemek yani yapmak. midenizde sindirim devam ediyorken yatıyorsanız mutlaka horlama. O da diyaframı yukarı. Evet. Mide dolu aynen, olduğu aynen. için. Ve tabii ki gırtlak reflüsü de yaptığı için. Evet. Horlamalarda reflü birlikteliği nasıl? Çok sık. Çok sık. Onları da abur cuburlarla. Evet. Yani aç yatsanız daha horlama %30 azalıyor daha mesela. azalacak. Evet. Peki şimdi horladığımız zaman vücudumuzda bir oksijenlenme, azalma oluyor. Buna biraz değinmek istiyorum. Horlama ile birlikte oksijenimiz azalınca neler oluyor vücutta? Bir kere öncelikle zihin bundan alarm algılıyor ve bir şeyler yapmak istiyor. Ne yapıyor? Mesela vücudun pozisyonunu değiştirmek istiyor. Mesela uykuda sürekli döner benim eşim diyor mesela. Niye dönüyor? Çünkü oksijen arıyor aslında. Veya huzursuz yatıyor. Tabii, veya yüksek yastık istiyor. Evet. Veya işte kafasını çocuklarda özellikle geriye atıyor. Evet. Solunum yolunu açmaya çalışıyor. Ve bütün hücreler dinlenmek, biz niye uyuyoruz? Niye çocukları uyutuyoruz? Dinlensinler, daha sağlıklı uyansınlar diye. O sırada sürekli vücut alarm içerisinde bütün organlarını aktive ediyor. Ve böylece aslında dinlenemiyorsunuz. Ve horlama yüzünden derin uykuya, yani o non-REM seviyelerinden en derindeki uykuya geçemiyorsunuz. Geçemeyince ne oluyor? Yorgunluk. Büyüme hormonu çocuklarda yeteri kadar salgılanmıyor. Erişkinlerde yine growth hormonu fazla salgılanmadığı için bağışıklık bundan olumsuz etkileniyor. Yorgun uyanıyorsunuz gibi. Böyle şeyler mutlu oluyor. olamıyorsunuz. Elbette ya, doğru. Mutluluğu azaltıyor. Mutluluğu azaltıyor. Evet, çünkü doğru. Dinlenemediğiniz için uykuda sizin endorfin salınımınız da etkileniyor mutlaka. Doğru. Tabii ki karınız ya da kocanız da size kalk horluyorsunuz deyince daha da mutsuz oluyorsunuz. Evet. O yüzden demek ki horlayanları horlayana kadar gelip bir kulak tedavi olun efendim. Horlamada neler yapılıyor? Neler yapılıyor? Bir kere en %100 tedavisi spa dediğimiz burun maskesi. O %100 tedavi. Neden? Çünkü pozitif basınç sürekli geçiyor ve solunum yolları açık duruyor. Sistemi de şöyle kabaca bir anlatalım. Burun yoluyla minimal bir pozitif basınçla hava verilmesi. Ve o pozitif basınç hem soluk alırken hem verirken yani sürekli solunum yolları açık kalıyor. Böylece horlama olmuyor, nefes durması da olmuyor. Ama sonuçta çok zor bir cihaz. Yatarken düşünsenize bir cihazla hortumla yatıyorsunuz. Ondan dolayı da biz elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz CPAP kullanmasın diye. Ne yapabiliriz? Genç hastaysa veya uyku apne indeksi uygunsa biz onlara operasyon, ameliyat yapıyoruz. Ya da bazen pozisyonel horlama diyoruz. Sadece sırt üstünde horluyor. Yan yatmasını sağlayacak bazı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burnu mutlaka açıyoruz. Yani burun operasyonları çok sık bizde. Mesela bizim hocamız şey derdi.
horlayan hastada çok minimal bile bir deviyasyon varsa mutlaka onu düzeltin. Önce onu düzeltin. Normal, sağlıklı insanda onlara karışmayız ama horlayan insanda o mesela logaritmik olarak çok daha fazla etkiliyor. Çünkü solunumda direnç oluşturuyor. Ondan dolayı burnu hep açmaya yönelik. Bazen sadece burun ameliyatıyla bile halledebildiğimiz horlamalar oluyor ama eğer apne eşlik ediyorsa ya da derin ve şiddetli horlamaysa tek burun operasyonu yeterli oluyor mu? Yok, yeterli olmuyor. Mutlaka boğaz bölgesinde de bir operasyona ihtiyaç var. İyice aşağılara iniyoruz. Peki horlamak başarıyı düşürüyor mu? %100 hem çocukta hem erişkinde çünkü konsantrasyonu azaltıyor. Niye yorgun uyanıyorsunuz? Oksijeni eksik bir gece geçirdiğiniz için. Oksijen açlığı var. Evet, oksijen açlığı var. Kalp krizini arttırıyor. Kalp krizini, ani ölümü, inme, felç durumlarını, evet, insülin direncini artırıyor. Ona bağlı olarak diyabete gidişatı artırıyor. Kilo aldırıyor. Ya hem kilo aldırıyor hem kilodan horluyorsunuz. Evet. Tansiyonunuzu etkiliyor, kalbinizi etkiliyor. Psikolojinizi etkiliyor, evliliğinizi etkiliyor. Evliliğinizi bir yönden daha etkiliyor, cinsellik açısından etkiliyor. Yani erkek performansını kesinlikle azaltıyor. Oksijensiz kalıyor. Evet, bunu mesela hastalarımız çoğu zaman söylemez. Biz mutlaka sorarız. Evet hocam, o da o zaman da konuyu videoyu açarken söylediğim yere geldik. Horlamak aşkı öldürüyor efendim. Evet. Horlamak aşkı sonra da evliliği öldürebilir. Evet, olabilir. Peki horlayanlara son bir tavsiye. Eğer sabahları yorgun uyanıyorsanız, en az 8 saat uyusam bile yorgun kalkarım diyorsanız, gün içerisinde uyuklamalarınız oluyorsa, özellikle yemeklerden sonra veya trafik sıkışıksa, kırmızı ışıkta böyle gidiyorsanız, televizyon seyrederken akşamları böyle kafanız gidiyorsa, çabuk yoruluyorsanız, merdiven çıkarken, yokuş çıkarken nefes açlığı hissediyorsanız mutlaka bir kulak burun boğaza gözükün. Evet. Ve horlayanları lütfen horlamayın. Çözümü mevcut. Çocuklar da horluyorsa mutlaka kulak burun boğaz görmeyin. Çocuklar da üst solunum yolları tıkanmalarını ve ağzı açık uyumayı, ayrıca geniz eti, adenoidlerle bir konuşalım Tahir'cim seninle. O konuda bana çok soru var. Evet, ona da ihtiyaç var. Tamam. Ne diyoruz? Çocuksu günler diliyoruz. Hepinize çocuksu günler. Evet, podcastlerimiz 1 milyona ulaşıyor. Hepinize sonsuz teşekkürler. Lütfen abone olun, lütfen. Evet, YouTube kanalımı izliyorsunuz. Yani uyuyor bütün insan abone olun. Burada kaliteli bir hiç söyleyemiyorum bunu. Ben söyleyemiyorum. Ama artık söyleyeceğim. Evet. Lütfen abone olunuz. Büyük bir emek var burada gerçekten. Tahir'ciğimle yine sizlerin karşısında olacağız. Çocuksu günlerde içimizdeki çocuğu horlamadan yine sizinle birlikte olacağız. Bizi Cici Doktorum TV'den, Cici Doktorum podcastlerinden her yerden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.